Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nim no kuv tham lus li no, hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 10 os. Ces kuv tham nyob hauv Fresno tuaj nyob rau hauv peb Fresno California no, hnub no peb tsis pom hnub li no no kawg thiab na. Es kuv tham no rau nej tab sis mas kuj ho tsis muaj dab tsi tsis los nag, tej ntawd tsuas yog no xwb. Es tham me ntsis li no, cov tom tshav dav hlau ces muaj ib co dav hlau uas muaj technology zoo kuj ya tau tsaws tau, ho cov yuav tos kom pom paj mas li 3 mais lawv mam pub los tsaws no ces cov ntawd tsis ya thiab tsis tsaws li na. Ces peb lub ntuj hauv Fresno kuj yog ntsiag to na, es kuv tham ntawd rau nej. Rau qhov nws tsaus huab ze tshaj li 3 mais na ces sawv daws tsis pom kev ya dav hlau tsaws dav hlau na. Ces piav me ntsis nyob rau hauv Suav teb tsis paub mus tham qhov twg ces mus tham pem President Xi lub hoob kas tuaj mus hais li ntawd ces pas thas pas thej Suav uas Xi Jinping no nws kuj tau los chair lub koom pab xum ntawm CPC, lawv hu ua CPC Leadership Meeting for 2026 Economic Work and Regulation no na. Ces npaj no nws kuj los mus tham txog hais tias nyob rau xyoo 2026 no lag luam na kev nrhiav noj nrhiav haus nyob hauv Suav teb yuav ua li cas thiab cov kev cai los khoom kev nrhiav noj nrhiav haus hauv yuav ua li cas no na. Mas lawv kuj hais tias regulation no mas regulation on law based governance no ces txhais tau hais tias txawm ua nom ua tswv los ua raws tauj nab kuv maim no, tsis yog hais tias cia li lam saib kwv tij coob saib neeg loj zoo nkauj zoo nraug ces txawm ua tau, tsis yog li ntawd, yuav tsum tauj nab kuv maim no na. Mas nyob rau ntawd yeej muaj ib co neeg lawv hu cov analyst, cov neeg analyze no, muaj ib co neeg los mus analyze yog los vib cais, ho muaj ib co los study no yog los khub khuab na, cov no na. Ok, hais txog ntawm lag luam niaj hnub no nws ua li cas mus rau xyoo 2026 yuav hloov li cas yuav ua li cas, cov no yeej muaj qhab nab los mus muab cov no coj los ua presentation rau lawv. Dhau li ntawd muaj cov los mus review hais txog cov cai, cov regulation tam sim no zoo li cas, cov los tom ntej zoo li cas, ho yuav coj los khoo lawv cov nom tswv li cas. Ces cov koom pab xum no yog cov uas President Xi khoo lawv sib tham nyob hauv Suav teb nyob rau lub sij hawm ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 10 na. Number ob no tham me ntsis hais txog Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas Suav sau hais tias Zelensky tau tawm los twm hais tias Suav Russia, Suav thiab Russia nkawd na, ob lub teb chaws no tam sim no nkawd los mus sib pab xam ngas los ua cov industry, military industry no sib pab xam ngas los mus txua riam phom mos txwv kheeb sib tua no mas. Yog yam uas Suav ua tau ces Suav ua, Suav tsis tau los Russia ua. Zoo ib yam li nej twb pom rab phom uas SKS, rab SKS thiab rab SKS no, ces npaj no twb yog ua Soviet yog tus tsim, tab sis tom qab no Suav kuj ua tau, cov teb chaws uas nyob rau hauv uas taib npas kham ntawm Soviet kuj ua tau. Tom qab no los mus rab AK, AK-47 ntawd los Soviet lawv ua tau. Tom qab no Suav ua tau, ces cov no yog cov lawv hu ua Military Industrial Corporation no na. Ces npaj no cov mos txwv phom loj tib yam nkaus no, ces nyob li uas Zelensky hais ntawd ces nws hais tias Ukraine intelligence no mas lawv kuj, cov uas xais lav nyob hauv Ukraine mas lawv kuj mus pom tau hais tias tam sim no Suav thiab Russia los mus pab xam ngas txog lub ua kheeb sib tua no lawm, mas nws thiaj thov muab qhov no twm rau lub ntiaj teb kom sawv daws pab nrog ceev faj no na. Number peb no tham me ntsis hais txog ntawm Suav thiab Amelikas. Nyob rau ntawm Suav thiab Amelikas no mas Suav sau hais tias Amelikas no tseem kuj los mus nrhiav txog pem Suav thiab no, Amelikas kuj muaj cov nom tswv loj mus txog pem Suav thiab mas lawv sau tias the USA is seeking restructure no, seeking constructive reset no with China, txhais tau tias yog yam twg puas lawm ces lawv yuav rov qab kho dua, lawv yuav rov qab mus reset lawv tus number rau nyob xoom mus rau tus lej ib nrog Suav no. Ces qhov no mas yog rau trade because tam sim no lawv no ces lawv muaj trade tension no, txhais tau tias lub uas kev ua lag luam nrog Suav sib tub qaug lawm ces yog ntawd mas tus Amelikas tus trade representative uas yog Greer thiaj tias rov qab muab pib rov qab los mus rau tus lej ib tag nrho no na. Ces yog li ntawd US tus special envoy uas Greer no thiaj tau hais rau Suav hais tias Amelikas yeej muaj lub hom phiaj thiab, lub hom phiaj mas yeej xav ua steady tie, steady tie with China no na. Ces txhais tau tias yuav tsim txoj kev phooj ywg nrog Suav no mas yuav tsim kom zoo li qub xab mus los xab mas xab mas ntag no. Tab sis nej twb hnov Suav tus hais tias daim list uas npa nham nrog Amelikas ntau tshaj daim list uas Amelikas thiab Suav sib koom tes no na. Ces tam sim no Amelikas hais ntawd tab sis Suav twb muab Suav daim tham li kuv hais rau nej no tag lawm. Es peb mam ntsia seb lawv puas ua tau li ntawd rau qhov tias raws li hais ntawd no ces Suav hais tias, hais li koj hais tab sis mas nws tias bruise all over ntawm cov uas nim no pattern lawv yuav mus ntawd no, hais txhais tau tias lawv mas pom tej nyuag ntawd mas yog Amelikas ntaus ces nrig ntsuab xiab dej nqaij tawv nqaij nroog dub nciab rau qhov txhia qhov chaw av no na. Number plaub no tham me ntsis hais txog ntawm Suav thiab lub kaub Taiwan. Suav thiab lub kaub Taiwan no mas lawv muaj ib pab neeg nyob hauv Taiwan ntawd lawv tiv toj lawv tiv tam Suav. Mas raws li pab neeg nyob hauv Taiwan tiv tam Suav no mas lawv hais tias tam sim no Suav tab tom tiam yuav ua ib qho exercise, ib qho tub rog sib koom npas sib tua na, los ntawm cov People Liberation Army los yog PLA sai sai no no na. Ces cov no yog lawv cov nom tswv nyob hauv Taiwan muab coj los tshaj tawm rau 12 hlis ntuj vas thib 10. Mas lawv hais tias qhov sai sai no no ces yog hnub vas xaum yuav los no 12 hlis ntuj hnub vas thib 13 ntag os. Uas yog ua cas thiaj li muab teem rau lub 12 hlis ntuj hnub 13? Lawv hais tias lub 12 hlis ntuj hnub 13 no mas nyob rau hauv Suav no lawv yuav los mus nco txog rau thaum uas Nyij Pooj nyob lawv teb chaws, Nyij Pooj muab lawv cov neeg nyob rau ntawm qhov lawv hu ua Nanjing Massacre no na, muab cov neeg no tua 300 tawm phav tus, tsis hais poj niam txiv neej no na. Ces yog li ntawd no lawv yuav kam taum lub caij no, tam sim no lawv chim rau Nyij Pooj thiab, ces lawv yuav ua ib qho major exercise los mus nco txog qhov uas nim no Nanjing Massacre no no lauj. Ces yog hnub vas xaum yuav los no, 12 hli ntuj vas thib 13 na, qhov no yog Tais Vam predict li ntawd tseg na. Es peb mam ntsia saib puas muaj li ntawd os. Number 5 no tham me ntsis hais txog Suav thiab koom haum ASEAN thiab India lawv na, mas Suav kuj tham li no. Suav hais tias tam sim no mas Suav rov qab reconnect no na, Suav thiab India thiab uas cov teb chaws ASEAN mas lawv rov qab los sib txuas kom lawv cov uas nim no lag luam rov qab mus tau ua ke no. Hais txog qhov lawv hu ua transforming travel in Asia, lub kam thoob thiauj nyob rau sab Asia ntawd no na. Mas nws hais tias peb sawv daws pheej xav tias lawv hais tias travel los yog kam thoob thiauj no ces nyob tsam yog thoob thiauj xwb no. Suav los hais rau lawv sawv daws tias no, thoob thiauj no nws tsis yog thoob thiauj xwb hos, nws yog thoob thiauj no mas peb xab lwm xab loos qhov peb mus thiab peb los. Tsis tas li ntawd los peb mus txog tod luag muaj vaj muaj tsev rau peb so li peb vaj peb tsev, peb ho mus noj mus nyob luag tej, noj luag tej zaub mov, nyob saib luag tej kev ua lag ua luam kev zoo ntawd mas cov no yog thiab mus ntsib xwm ua kaj mus ntsib tej kwv tij phooj ywg sawv daws na, qhov no yog kam thoob thiauj na no rau lawv no na. Number uas 6 no mas tham me ntsis hais txog Suav thiab Suav lub koom haum BRICS. Mas hais li ntawd no ces Suav thiab Suav lub koom haum BRICS no lawv los mus tsim tau ib co nyiaj lawv hu ua cryptocurrency no, tab sis mas nws qhov los mus lam cryptocurrency no mas yog nkauj ib yam li Amelikas daim nyiaj dollar na. Mas lawv yeej siv tias lub hom phiaj mas lawv siv qhov no coj los replace the US dollar ntag no, los hloov Amelikas daim nyiaj dollar ntag no na. Ces yog nej mus tshawb no ces nej yuav tshawb pom qhov hais tias BRICS Plus cryptocurrency no. Ces qhov no mas lawv twb muab tsa tawm lub vas nas thiv no lawm, ces lawv yuav npaj coj los hloov Amelikas daim nyiaj dollar es lawv ua lag luam tom ntej no lawv tsis siv nyiaj dollar no na. Number 7 tham txog Suav thiab cov teb chaws Europe 27 lub. Mas nyob rau South China Morning Post no mas lawv lais ngas li no, lawv hais tias lub npaum li xav Tmall na, Tmall no ib lub chaw npaum li xav muag khoom pheej yig tuaj Amelikas teb no thiab nyob rau sab Europe thiab. Hais li ntawd ces lawv lub headquarter raug police mus muab raid no, mus muab tshawb na. Vim hais tias yog vim li cas no mas vim hais tias cov khoom ntawd mas Tmall muag cov khoom uas import product no hauv Suav tuaj no muag tau pheej yig tshaj txhua qhov lawm. Mas yog li ntawd ua rau lawv tsis tau lag luam mas lawv thiaj mus muab nws tshawb no na. Ces npaj no lawv hais tias cov neeg uas mus tshawb ntawd mas yog cov hu ua European regulator no no. Ces Suav tseem tsis tau, Suav tsis tau complain li cas, Suav tsuas sau txog qhov action lawv mus ua xwb. Tab sis mas tiag tiag ces leej lag luam no tej zaum qhov lawv mus tshawb no yuav tsis ncaj, rau qhov lag luam no mas yeej nyob ntawm saib koj yuav qhov twg los ne yom. Ces yog nej twb pom hais tias tam sim no peb cov kwv tij neej tsa Hmoob cov tshuaj uas peb yuav yuav zawv plaub hau es ib taub 25 dollar 30 dollar ntawd, Tmall thiab uas Alibaba muag 4 dos 6 dos tseem tej chim 2 dos no xwb na. Yog nej mus xaj hauv Tmall ho thiab Alibaba xwb ces nej twb tau cov khoom ntawd tag lawm. Es kuv hais rau nej hais tias lawv ua li ntawd ces tam sim no lawv mus tshawb Tmall lub headquarter nyob rau sab Europe lawm na. Number Temu no mas nws sau tus TEMU xwb os, Temu na. Alibaba ces yeej sau li Alibaba li kuv hais no xwb. Cov no ces nej ntaus li no hauv nej lub xov tooj ces yeej tawm li thiab os. Number 8 na, number 8 no mas tham me ntsis hais txog Suav thiab Iran. Suav thiab Iran no mas lawv kuj los sau me ntsis hais txog qhov ntawm hais tias zaum no yog zaum thib plaub uas muaj kas Suav caw Iran thiab Saudi Arabia mus pem Suav es lawv mus sib tham hais txog qhov kom ua li cas los kom sib haum xeeb no na. Nej twb paub hais tias Suav yog tus muab nkawd coj los sib tuav tes lawm, tab sis mas txawm li ntawd los Iran thiab Saudi Arabia thiab Israel peb lub teb chaws no sib tw hnyav nyob rau sab tas ves ua kas na. Ces yog li ntawd Suav rov qab coj lawv mus sib tham, mas nws hais tias Suav rub nkawd mus rau pem Suav mus sib tham no mas nws tias to discuss Regional Corporation, ces kom lawv los sib koom tes nyob rau thaj tsam ntawm sab tas ves ob kas. Tsis tas li ntawd los nws hais tias will continue into the future, txhais tau tias lub neej uas Saudi Arabia thiab Iran no yuav nyob ua ke li no mus rau yav pem suab yuav ua cas ntxiv thiab no na. Vim Suav no mas Suav tsis xav kom cov teb chaws no los sib tub qaug sib txhaum, lawv xav kom ua luam nrog Suav cov no txhob sib tua, es lawv sawv daws tawm tsam ib tug yeeb ncuab xwb no na. Number 9 no mas tham me ntsis hais txog Suav tuaj mus rau nram Venezuela, mas lawv hais tias tam sim no mas lawv kuj los mus sau hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces Venezuela tus President Maduro ntawd mas nws more isolated from China thiab Russia. Vim tsis yog vim hais tias ua cas, vim hais tias tam sim no Suav thiab Russia no na, mas lawv muaj lwm yam priority uas kub ntxhov rau lawv thiab uas tseem ceeb rau lawv tshaj Venezuela tus President Maduro lawm no na. Ces yog vim li ntawd no mas lawv thiaj li tsis khoom los txhawb thiab los pab Maduro, es lawv thiaj cia Maduro nyob ib leeg li no tawm tsam nrog Trump xwb no na. Ces number 10 no tham me ntsis hais txog Suav thiab, tab sis mas hais li ces los txog rau xyoo 2025 no Suav rov qab pab kaj ib tsab cai uas mus ib tsab foreign policy tuaj mus rau nram sab Latin America, mas tsab no yog tsab thib peb lawm no na. Mas tuaj mus cover ncaj nraim rau lub teb chaws Latin America thiab cov teb chaws nyob rau hauv cov kob hu ua Caribbean no ntawd. Mas nws kuj piav txog hais tias tam sim no Suav tuaj mus phua phas rau sab nram Latin America thiab Caribbean no tau 20 lub xyoo rau xyoo no no. Ces tsab ib uas Suav tawm es Suav tuaj mus nkag rau sab Latin America yog tawm xyoo 2008. Tsab ob uas Suav muaj cai tso cai Suav tuaj mus nrhiav thiab kev lag kev luam nyob rau Latin America yog xyoo 2016. Ces tsab peb no thiaj yog tsab Suav tawm tuaj mus xyoo 2025 no, uas yog Suav yuav tuaj promote lub growth nyob rau nram cov teb chaws Latin America no na. Number 11 no piav me ntsis hais txog Suav thiab, tab sis mas hais li ces Suav tua hnub qub nyeg mus rau saum ntuj los ntawm ib lub hnub qub hu ua Li Ciaj rocket no na. Mas hais li ntawd ces lub hnub qub nyeg no Suav tua nyob rau lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 10, ces nyob rau ntawm lub ntawd coj luaj ntawd mus saud nws thauj cuaj lub hnub qub nyeg. Ib lub ntawm cuaj lub ntawd tseem yog United Emirates lub thiab. United Emirates lub no no mas yog ib lub hnub qub nyeg uas mus nyob saud ces thaij tau observe nws cov av nyob rau hauv daim av hauv United Emirates. Tsis tas li ntawd los mus kuaj seb cov huab cua ho kub li cas, xab phaj lawv hu climate change tej ntawd na. Ces npaj no lawv kuj muaj ib qho los mus monitor environmental, txhais tau tias lub caij twg nroj tuaj nplooj xyoob nplooj ntoos li cas xab phaj ntawd. Ces cov no Suav xa lub no, mas yog Saudi Arabia ntiav Suav xa no na, mas lub uas coj luaj uas Li Ciaj no mas yog ib lub commercial rocket no, yog leej twg txua tau lub hnub qub nyeg tsis yuav Suav lub los xij peem, es muab rau Suav ntiav ces Suav xa li ntawd rau saud no na. Es kuv tham li no rau peb, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.